aku kau jauhi, nggak rugi kau menjauh. Nggak ngaruh, udah 2026 bos. Jangan pernah takut dijauhi oleh siapapun kecuali duit. Karena prinsip hidupku, aku nggak akan pernah memutuskan hubungan dengan siapapun. Tapi kalau ada orang yang menjauh dariku, ku permudah jalannya. Karena zaman sekarang kita dijauhi bukan karena kita ada kesalahan, tapi karena kita sudah tidak bisa lagi dimanfaatkan.